Kalau menurut riwayat urang Sufi, siapo urang nan bazikir itu, yo panuah zikir itu yang dikatokan ukuf, maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian ronggo, satiok denyut tanadu di tubuah tu mambaco kalimah Allah, Allah. Di waktu saat alam mutadarut tibo malaikat maut, gen dak talok dek malaikat maut mancabuik, ka ma nyo ka lalu, karano dipaga dek zikir. Mangadu nyo ka Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi. Dak ado luang waktu untuak masuak ka den, baa bantuak urang ko?" Kecek Tuhan, sagalo sasuatunyo ado sabek ah. Agiah nyo basabek, sabek ah. Tolong ah, ado tapak tangan ang mari. Diadoan tapak tangan dek malaikat Izrail, nan nyo latak arus elok dek Tuhan. Hanyo yang manampak adalah urang nan zikir tadi. Dek Izrail sandiri dak tantu nan ditulih di tapak tangan dek Tuhan Allah. Tu tando rasio baliau. Sia nan tahu? Urang ahli zikir. Nan dakek ajal tadi tu. Tampak dek nyo di sinan tu, asma Allah. Tampak tampek nan ka nyo ni. Baru nyo kambali surang. Allahu Akbar. Nyo baik. Alfan nafsahu tu hadis atau barang? Itu tu syair ya. Tapi syair urang sufi. Syair urang tasawuf. "Man arfa nafsahu faqad arfa rabbahu." Siapa mengingat pada dirinya, itu yang ingat kepada Tuhannya. Jadi, urang tasawuf nan mangaji dirinya. Kalau urang nan lain-lain kan dak nyo kaji diri ado. Ma nan nyo kaji nyo, yang tertulis. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu tu, wahai urang bariman, bapuasolah. Kan itu karajo diri kan puaso tu. Ha? Seperti urang-urang nan sabalun kamu. Ha, kan itu. Itu parentah. Nan nyo sampainyo pesan daripado Allah. Tapi kalau nan mangaji urang tasawuf yang mangaji diri. Yang diri jo tubuah babeda. Nan dikatokan diri itu yang masonyo berpanjang-panjang. Mulai dari awal sampai akhir tu yang dipertanggungjawabkan tu nan diri. Kalau nan tubuah iko ado bateh, apabilo lah bapisah tubuah dengan diri, diri kambali kapado tampek, tubuah kambali kapado tanah, kapado asal lah. Ha, jadi tubuah kambali kapado asal, diri kambali kapado tampek. Ma tampek nan tadi. Makonyo, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Datang daripado Allah. Ha, itu nan diri nan kambali kapado Allah tu. Ma peran malaikat pancabuik nyawa nan? Ha, peran malaikat pancabuik nyawa bagi urang yang tidak tahu jo diri. Deknyo, iyo, malaikat manyawa, nyo mancabuik nyawa manusia, kan itu tugas lah. Makhluk iduik sagalo nan manyawa nyo cabuik. Tapi urang nan bisa nyo cabuik tu urang dak tahu jo diri. Nan gilo ado, ya? Banyak nan dak tahu jo diri. Dak urang gilo tu, urang baraka banyak dak tahu jo diri. Cuma nyo nan tahu jo tubuahnyo. Ha, nan tubuah. Ha, kandak tubuah, kok lapa makan. Kok takantuak lalok. Itu tahu jo tubuah. Tapi nan tahu jo diri, kandak diri itu mangingat kapado Allah. Li zikrullah, zikir kapado Allah. Arti zikir tu ingat. Bukan maariak-ariak doh, bukan itu tahmid, tahlil. Tapi yang zikir itu mengingat kapado Allah. Diingek ka Tuhan. Ha, ko yang diingek dek Sopi tadi. Jadi, "Man arfa nafsahu, faqad arfa rabbahu." Sia nan ingek kapado dirinyo, ingek kapado Tuhannyo. Karano diri jo Tuhan ko akan dihubungkan. Ha? Ha. Sasudah mambaco bismillah, a nan puno baco? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sakalian alam. Kiro-kiro tubuah pono tu, alam apo ah? Ado Tuhan di sana. Ha, tahu awak pasal Tuhan tu ado tu mungkin talantar awak karajo nan lai buruak. Takuik awak kan? Ah, ko nan dikato mangana diri. Itu sacaro zahiriah baru dah. Sacaro batiniahnyo, maingat kapado diri, baso datang daripado Allah tu akan kambali kapado Allah nanti. Itu nan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Li zikri. Kalau menurut riwayat urang Sufi, siapo urang nan bazikir itu, yo panuah zikir itu yang dikatokan ukuf, maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian ronggo, satiok denyut tanadu di tubuah tu mambaco kalimah Allah, Allah. Di waktu saat alam mutadarut tibo malaikat maut, gen dak talok dek malaikat maut mancabuik, ka ma nyo ka lalu, karano dipaga dek zikir. Mangadunyo ka Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi." Dak ado luang waktu untuak masuak ka den, baa bantuak urang ko. Kecek Tuhan, sagalo sasuatunyo ado sabek ah. Agiahnyo basabek, ah, sabek ah. Tolong ah, ado tapak tangan ang mari. Diadoan tapak tangan dek malaikat Izrail, nan nyo latak aro sielo dek Tuhan. Hanyo yang manampak adalah urang nan zikir tadi. Dek Izrail sandiri dak tantu ah, nan ditulih di tapak tangan dek Tuhan Allah. Tu tando rasio baliau. Sia nan tahu? Urang ahli zikir. Nan dakek ajal tadi tu. Tampak dek nyo di sinan tu, asma Allah. Tampak tampek nan ka nyo ni. Baru nyo kambali surang. Allahu Akbar je. Nyo pai. Tu galak yo pai kan. Ah, dia tu kok senyum urang dengan takbir tu pai. Ah, lah. Itu perannya yang lain, mangawasi. Nyo heriang, nyo anta dek malaikat tadi, nyo heriang kate. Sehinggo nyo jago nyo pai kate. Kambali sampai ka tampek. Tu baru innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi kalau seandainyo nyo paso, itu berarti urang dak tahu diri, nyo paso kalua. Lah jaleh tibo janji awak dulu nyo nak pai leh. Ha, samo jo urang dijapuik dek polisi. Kalau nyo japuik dek polisi, nyo balanggu, tangan tu tando urang masalah. Nyo paso mambawa kan, maratok-maratok urang nan tingga, dak tantu nyo nan jaleh, awak tetap nyo bawa. Tapi kalau seandainyo awak datang ka kantua polisi sandirian, pasti awak nyo tanyo elok dek polisi, "A kaba Apak, a nan bisa kami tolong?" kecek. Ha, baru awak manyampaikan keluhan awak. Keluhan tadi, sia nan harus Pak tarimo tando itu, oh, tamu yo, awak nak tamu Polres, Pak, je. Nyo anta lo ka dalam kamar Pak, Pak, ah, ko tamu lu ah, si anu. Nyo anta lo ka kamar Kapolres. Itu manandokan urang dak salah. Awak dak takuik jo Kapolres. Ah, kaba Apak, ah, ko urusan den. Ko tajadi nagari kami kini, ah. Ah, baa jalan kalua dek Apak. Ka pulang ko nyo anta lo ka pintu dek Kapolres tadi nah. Tak amuah nyo malapeh tu. Sakurang-kurang inggo pintu kamar nyo anta. Itu manando, ah, jadi samo je tu. Jadi nan dikatokan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu" tadi itulah. Nan ingek kapado diri, ingek kapado Tuhan. Sia nan ingek kapado urang kecek Tuhan, dia labiah ingek daripadonyo. Malah dia labiah dakek daripadonyo. Labiah dakek lai daripado urek lie. Ah, tu yang tadi, alhamdulillahirabbil alamin tadi tu. Jadi kalau sampai dek ang mangamalkan alhamdulillah tu, kama ka ambo ndak. Ka dunia. Maliputi sikian alam, mamandi sikian linggo, alah adonyo sinan tu dek ah. Ha. Ka dibaka anguih je lai doh. Ka dirandam basah je lai. Tapi lah cak itu. Tapi alah kecek tukang salawek. Kalau lah lawik dijadian parahu, di ma jo ka karan. Ah, cak itu tagak. Maliputi sikian alam, mamandi sikian linggo. Ayat partamo baru lalu kecek itu. Itu kan Ummul Al-Quran, ibu Fatihah tu. Ibu Quran. Itu baru hasil sudah tu. Ah, Rahman Rahim. Ah, tu baru Rahman Rahim. Baru tu batamu kasih jo sayang. Itu hasil. Itu hasil lah. Kok kasih tu nyo latak kapado tampek, kok sayang tu nyo antaan kapado nan dimintak, batua. Ha. Anu ni mintak, ah, tu yo. Ah, tu lu. Nak minta elok, Bang. Ah, jadi tu. Jadi tu baru kato partamo kan. Lah itu nan dikecek tu kalau gujak lah dah. Jadi tagaklah di ateh tanah nan sabingkah, duduaklah di ateh lapiak nan sadai, jan diantuih aja lai. Kok kama ka pai lah. Dak ado sarikik lai tu. Dak ado apo je nan lain. Kan itu. Ah, itulah hakiki, ya. Tapi itu tentu untuk urang nan mangaji tantang sufi. Ah, urang mangaji diri, nan tahu jo diri. Ah. Itu bakaji asa diri ko dulu. Ah, tu. Lah, asa diri. Ah, asa diri ko tu mah, ain karija diri tadiri, ain sabita diri tapari, ain ujuan diri tasambunyi. Ujuik muat diri nan sabananyo diri. Ah, dikaji nan ampek ko tu. Tahu sajo di diri. Ndak amuah tahu sajo di diri, jadi harus dikaji nan baa nan diri kan. Nah, a nan dikatokan diri tapari, a nan dikatokan diri tasambunyi, a nan dikatokan diri tasabana diri. Ah, itu untuk segmen nan salanjut lah, nang. Bisuak kito tambah tadi. Wah, diri nan sabana diri. Iya, ada. Tu untuk